Jotono no haino hai lamsogo ani YouTube channel o. Tei ang video swnamjakya onek din no wngkha, onek din pore tini video swnamwi tongo. Tangwi hinmale ani mobile rok nosto wngwi tongwi, derai tongwi, ani bagwi swnamwi ma tongo bare bare hwnkha hwnkhe video swnamjakya ek der mas rok wngkhana hwnkha hwnkhe. Tak chongphikha ang haino hai video teiha khlainani suru khlainani hinwi. Naitongdi ani video choya sak. Tabuk wngkha diboni 12ta, 12ta 29 baji tongo. Aboni bagwi ang diboni mui rok songjakya hwnkhe mui rok songnai, abo rok bo nokno phunukgani. Mo bari tongmani chini. Bari rok oro mwkhwtwng rok, o kosoi rok tak phano se kwswngjak tongo. Eko kosoi rok hinkhe o mui masing rok kaijak. O sikam dalok mo andong borok kaijak khamkha bo thaijak. Hinkhe oro, orono swtwi rok kwbangma tongmani, obo swtwi ang tini khurmani. Aswk mankha, aswk kwbangma, aswk kisisa swtwi phangsa khurma se aswk mankha. Tei hasing bo kisa mankha. Mo bari tongmani ang oborok solbaikha. Solwi oyang tola rok bo solwi oro rungjak, oro bo rungjak, khibijakya kho. Omorok tini rogwi samung khlai ma tongo, aboni bagwi samung rok bo pailaiya. Hinkhe ba video rok khainani jora kwrwi, aboni bagwi tei se mobile bo deraui jai wngkha, hinkhe ba nosto wngwi bar bar ma swlaikha. Oro tongkho jabra rogwi khibijaknai abo phataro, oyang twi khai khibijaknai. Mono norok tam hinmo khe torulota, hinkhe bono mosdeng chaphang khe to waisa phano chaya kho bono, mosdeng chaphurugwi abono ang waisa phano chaya kho. Tei mo hinkhe andong, mane sikam dalok ta, pressure buphang bo hino. Oro swtwi tei phangsa tongkho, tan projak oro hinkhe ang khurmani. Omo khurmani haino hai hapho biri phika. Mo waikre buphang oro chikon kho thaya kho, torkha haiphano thaya kho. Omo koiphol, mui masing rok obo khai. Omorok jai khai ma tongmani bagwi samung pailiya. Hinkhe tei o jaga o tok agi tonmani, tok nok tangjak tongmani, omo sukrukha ang tini, sukrugwi jai khaibaikha. Hinkhe tei tabuk ang tamo mui song norokno phunuknai. Tabuk khe mui songlaigana diborni. Ang obono, o barini no obo ang tini tanphuru mo, eko, mwkhwi daspiya bwlai. Obono khagwi narwkmani, hwnkha hinkhe mono khagwi narwkmani, mono tini mui songwi chanai. Tei bahai khe song nai tongdi norok ani video choya sak. Nok bisingo andra gundra. Mushroom tongo. Am bagwi kaham khe bupraya khai mushroom warjaknai. Ri kaham khe se ransok baiya kho. O watwi phaina naima hai nokha kosom tongkha. Ani bagwi se ri maro sio. Roina baikha. Yangni tongkho. O yangni bo rojaknai. Tonwi rikha. Ani juta, juta tongkho. Juta tini sui rimani, o waisa phuru program phuru kamani, aphuru tini se sujago. Sunani, suna da suya ani waisa kama bai. Tini se sui pharmani ranliya, satong kaham khe tongya ni bagwi. Omo khe to sui ready khaijak. Bo khe mobile derajagwi oro phaiwi nogo thangragi ang tongkha bo khe. Tak oro phai thik khai tongo bono. Nogo habragi ang tongkha, nukha tak nogo thangwi phiyok kuk kha nukha. Thasthaya. Thasthaya, mai di sakha chaya di boni. Chapa. Mai khe chabai jak. Wngya khai maisa jeng tipsi kwrwk kha mano. Maisa jeng bagwi yok kha ta. 360 taka. Ani mwkhwi songmani thothok kha sare. Thokya gudok le. Thok. Ani gudok khe thokjak kha bo swtwi. Hwnkhe o oroni kosoi thaini thaitham khagwi. Hwnkhe o oroni khamkha ang khakmani. Tei alu twisa rwi gudokmani thokjak kha bo. Mo khamkha. Chikon sa. Mo oroni thaini thaitham khamkha khakmani. O swkango ang oro o blanket lamphuru o, o busu pairimani yaphao oro kaisa dak tongo. Yaksi kormokjak ani swtwi bai gudok bai mai chamani. Oro kaisa, oro kaisa pakha. O oro bo kichikjak yak. Oro ye se chikon, oro bukhugo bo kwsa sakha. Tei oro bo mo khamkha buphangni busu bai pamani ani yak. Mo chwng tongmani quarter onek kwcham kha, emne 35 rok wngkhwna bini umor aswk khe kwcham wngjak. Bo khe koiphol chini. Mo ani chwla bol namani thaichuk buphangni bol. Oroni chwng mikhumu toke bo khagwi chakha. Mikhumu toke permani. Tabuk khe watwi rok kwrwi kha, aboni bagwi mikhumu bo perliya. Mo mikhumu joto kuphur kuphur, mikhumu toke permani. Chwng khagwi awandru rok gudok rok chakha. Borokno thanglai gana kho tei waisa. O nwng ya kho da? Boro bini mobile on wng tongnani. E, kapsi de. Kapsi de. Da kabwi phurung gari. Bwswk khe jani nang hwnkha bo nwng abo? 5000. Poco C31. O berai. Nwng nok thang hwnkhe bo twlang thang do. Kormo. Gudok chana khe twlang thani. Bini bung se berai, berai choi. Am bagwi beraiwi tongo bo, berai beraiwi. Tabuk khe ang o chini nogo sitwi ang khurmani no paper bai khe chui kisa kisa khe o saka o bachwi songno baknai. Eko borokni nok rogo baknai. Noknai tongdi. Sitwi bakgrana kho. Kormo. O saka o rinani. Ang bai bongno kisa, bongno kisa khai tongthagwi rinai. Swtwi rokno se baknani phunuk. Gudok phano chai mano de. Aboni bagwi cha. Maya nangwi se, aswk phano bwkha kaham wngwi se. Bagwi rok sari. Teng, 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 ta, teng, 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 ta, teng, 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 teng. Teng. Tha. Ta, tha. Gmail bai password. Chini nok gana o khe tom tom chas khaio. Restore tama rai do. Siha de. Ang khe sitwi khepjak. Hello guys. Cherai rokno. मैं माखा बुरी है। हेलो, मेरा नाम है jasmine. Hello, मेरा नाम है Makha bahana, makhai bibi. Makha bahana, makhai bibi. Da bairing la, ogo bono, bono bairing la. Bai se. Bye. Lengo, lengo, hatam karani. Phade. Phade, phade, phade. Ha, khwtwng se swng swng khai tonwi ribai kha booking khaiwi. Ha, o sima bo. Mo khe nini swi de. Nwng khe bobo nanai? Nwng naiya? Oho! Oho! Nwng pho naithok le. Aha, tam khitari ri burung samo. Ma do. Hi. Rom rati abo. Abo kormo laruk riska. Gudok chadi, peng chadi. Tei chusa hinkhe uro rinai. Gokcho. Ma, mai hisai tong le. Tuma bui mai chelang. Kormo. Hai de. Kono ya. Tabuk khe nogo thang tongo. O bachwi songni oroni mui kisa rohorkha. Tamo mui wngna sido tok bahan rok hwna mangso. Nogo thang tongo tabuk. O oro chwrai rok oro thwnglai tongo. Tak borokno thangwi phunuknai nai tongo. Hi guys, मैं buphang, hello, hello, hello. आसू रहा हूँ buphang tola. अरे, मारो। Buphang tola आसू रहा है, आप भी आसू मसा करेगा क्या? आ जाओ यहाँ, वहाँ। उधर देख, बुड्ढो है वो, इसलिए ऊपर में बैठा। ये बंदर है, बंदर। Uncle, uncle. ये तो भाग गया साला, इसको दिखा तो थोड़ा। इधर भागता है ये। हेलो भाई, लड़की सुंदर, इधर देख। हेलो भाभी, उधर, उधर। देख, लड़की सुंदर उधर पे। सौमिता है। तेरी भाभी कमी है। इसके दिल में क्या है, भैया है, भैया। Chwrai rok jagulung laijak oro thwnglaio. Hello. Tini chwng mwsanai group dance. Thaichuk buphango, thaichuk buphang kap jaga thwnglaio. तेरी भाभी का ख्याल है। तेरी भाभी का ख्याल है। Kwtwi chanani. Tu dana. Riya, Riya, nono ba ani. दे दो, दे दो, दे दो, दे दो। Rwdi, rwdi. मेरे को दे दो। Rwdi, phunu. ले लो। Thank you. Thank you. कितना है? 60 रुपया भाई। 60 रुपीस, ये देखो। हेलो गाइस, अभी मैं हूँ और तुम कौन है? बस यही है। अभी ये YouTube में शेयर करेगा। Subscribe khaidi Tiprasa Music YouTube channel. Bumper, bumper. Hello भाई, gokcho, gokcho, इधर है gokcho भाई, इधर gokcho, gokcho. इधर है, इधर है, ऊपर है, उसना। उधर है, उसना, उधर उसना, उसना। उधर है, ब्रुमसा है। और इधर है नवरत्न। इधर। पुष्पा की बेटी। Oh my God, Pushpa कभी झुकेगा नहीं साला। ए, पक्का। Ei, kwlaiya no ble. Hello भाई, इधर देख, उधर दिखाना। I khaila bua, i khaila da. Ye, bua si kwkhai. मर भी जाऊंगा मैं। उधर कान है। तुम मर भी जाऊंगा। रचना और उसनाती है, रचना और उसनाती है। रचना और उसनाती है। और रचना दिया रोनिता से बोले। Bo tamo sai khai thango kintu ang khnaja. E tamo khe borok dui. धीरे धीरे खो जाऊं तेरे ही यादों में। चुरे चुरे चुपके चुपके सपनों में आना। Bua, bini bua. धीरे धीरे खो जाऊं सपनों में आना। Ayo. Eh, sangka. Kobor hai ke. Bo khe tam. Hello bhai, isko Tipra, nahi, nahi, Debbarma aata hai. Amo chare. Popola re. Teka nukha wangawa. Ang Indula re. हम यहाँ मेरा रसमत Chare. Oh, ma. Oh, bomok da. Ang bo boya da, oh, nwng waisa camera shoot khaina phai. Bo bai ta kok salai tongjak. Aram nangjak kha bo kok sawi. Hello bhai, मेरा चेहरा मत दिखा। मैं ऐसे भी, मेरी चेहरा भी beautiful है। Wow! Beautiful! है। मैं तो क्या, मैं तो यार। मेरा चेहरा देखेगा? वही तो, हाँ, देख रहा है। देखेगा। देखो। मेरी चेहरा। Light didi. Hai keno rona ang. Moksuden banai janai. Oh, wow. Moksuden. Moksuden, moksuden. Thani pandi. Moksuden, moksuden. Bini chanu dei. Sari dei hok bahan. Sari dei hok bahan. Je ang o video o ang tongkha hwnkhe ano subscribe, like ma khainai.